كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Тахана йолу дарс إزالة النجاسة, нажас дӀаяккхарх лаьцна ю вай. ТӀаккха кхоалгӀа дарс ю вай книган тӀехь. ХӀокху дарсехь вай дуьйцур дерг إزالة النجاسة وما يتعلق بها من مسائل. Нажас дӀаяккхар а, цунца связано долу, цунца хӀоттийна долу кхидолу вопросаш а. ШолгӀа йолу тема: الحيض والنفاس وما يتعلق بهما من مسائل. Хьайд, нифас лаьцна, цаьршинца связано долу вопросаш лаьцна. إزالة النجاسة, нажас дӀаяккхар. النجاسة كل عين مستقذرة أمر الشارع باجتنابها. Иза хӀора а боьха йолуш йолу хӀума ю иза, шариӀато цунах генаваьлла аьлла омар дина долуш йолу. أقسام النجاسة, нажас церан декъадалар. تنقسم النجاسة إلى قسمين. Нажаса шин декъе екъало. النجاسة العارضة ю, тӀееана йолуш йолу нажасат. وتسمى النجاسة الحكمية олу цунах. والمراد بها النجاسة العارضة или النجاسة الحكمية, цунах лууш дерг хӀун нажас ю иза? أن يكون المحل طاهرا, меттиг цӀена ю. فترد عليه نجاسة طارئة. И цӀеначу метте тӀейогӀу нажас. كأن يوجد ثوب أو بساط طاهر, масалан, бедар ю, я цӀена куза бу. فتقع عليه نجاسة, цу тӀе нажас юзу, فينجس, иза нажас хуьлу. فهذه هي النجاسة العارضة, тӀееана йолу нажас цунах олу. حكمها, цуьнан хьукм хӀун ду оцу нажас? هذه النجاسة تطهر بأي طريقة تزيلها. ТӀаккха и нажас муьлхха некъаца и дӀаяьккхичхьана цӀанло, وسيذكر بعضها. ТӀаккха цхьаболу оцу некъашах хьахор ду, и нажас дӀа муха яккха еза а. ТӀаккха я оцу нажасатул Ӏаридах цхьадолу, цхьайолу нажасаш хьахор ю. Ан-нажасатул Ӏайнийя ю, то есть ша хӀума нажас хилар. Ал-мураду биха, цунах лууш дерг хӀун ду? Ан такуна ал-Ӏайну нажисатан. Ша и хӀума нажас хилар ду, кал-калб, жӀаьла санна, вал хинзир, хьакха санна, ва равсатил хьимар, тӀаккха вир, цунна боьхалла санна, ва дамил хьайд, хьайди цӀий санна, вал бавл, вал гӀаит, хьатӀ, доккха гӀуллакх, уьш ша дерш а нажасатул Ӏайнийя ду. Ва нахьву залик. Фа хьукмуха хазихи нажасату ла татхур. И нажас цӀанлуш яц. Фалав гӀусила калбун бимаил бахьри фаиннаху ла ятхур. Масалан, жӀаьла хӀордан хица долу хица лийчича иза, иза мори чохь мел долу хи цунна тӀедиччи, иза цӀанлуш дац, ша ма-дарра нажас дуьсуш ду иза, хӀунда аьлча нажасатул Ӏайнийя ю иза. Кайфа яхьсулу татхиру махьаллин нажаса? Нажас йолу меттиг цӀанъяр муха хуьлу, муха цӀанъян еза иза? Янкъасиму махьаллун нажасати ила къисмайн, шин декъе екъалуш ю. Ал-къисмул аввал, дуьххьарниг, нажасатул калб. ЖӀаьло, жӀаьли нажас. Тугсалу сабӀа маррат, улахунна биттураб. Иза ворхӀазза юьлур ю, дуьххьара латта леладеш. Ва ла ялхьакъу бихи ал-хинзир. Хьакха цунна хьукмангахь яц баха, жӀаьли хьукмангахь. ВорхӀазза йила езарехь, то есть. Цхьазза йилчи кхачам бу боху. Ва далилу къавлуху саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна тоьшалла элчан дош ду: «طهور إناء أحدكم إذا ولغ فيه الكلب أن يغسله سبع مرات أولاهن بالتراب». Нагахь санна шун цхьанна пхьегӀан чу жӀаьло мотт хьаькхчи, и цӀанъяр хуьлу ворхӀазза йиларца дуьххьара латта леладеш. ولا فرق في الكلب بين الأسود وغيره, башхалла дац Ӏаьржа жӀаьло хьаькхнехь и мотт, Ӏаьржа доцу кхечу жӀаьло хьаькхнехь а, والمعلم وغير المعلم, Ӏамийнарг далахь, обученный собака, и дацахь а разница яц. وما يباح اقتناؤه وما لا يباح. И приобрести дан мегаш долу жӀаьла далахь а, дацахь а разница яц. والصغير والكبير, жима а, доккха а разница яц. فكل أنواع الكلاب تأخذ هذا الحكم. Массо а цу жӀаьлен видаша, цара массеран а цхьа хьукм ду, и хьукм схьаоьцу цара. أولاهن بالتراب, дуьххьара латтанца йила езаш ю. ВорхӀ зиле цо мотт хьаькхна йолуш йолу бедар ялахь, цо мотт хьаькхна йолуш йолу пхьегӀа ялахь, цхьазза латта а леладеш, первый латта а леладеш боху. بين الأطباء السر في استعمال التراب دون غيره بقولهم. ТӀаккха Ӏелам наха именно латта леладар, кхин хӀума а ца леладеш, использовать ярехь цунна мудрость хӀун ю боху цигахь? إن فيروس الكلب دقيق متناه في الصغر. Эцу жӀаьлин и вирус дукха чӀогӀа скрытый ю иза. Дукха чӀогӀа кегий ю и боху цунна и вирус ши. وكلما صغر حجم الميكروب كلما زادت فعالية. ТӀаккха хӀоразза цунна и микробаша дукха мел хуьлу, цунна и действие, воздействие чӀогӀа хуьлу боху. تعلقه بجدار الإناء والتصاقه به. Иза цунна и микробаш уьш эцу пхьегӀи цунна гондахь, джидарам ша хӀо цунах пенаш ду, хӀинца эцу кружка ялахь, я эцу ина пхьегӀа цунна гондахьа тӀелета боху цунна и микробаш. Цунах дӀатасало иза. ولعاب الكلب المحتوي على الفيروس يكون على هيئة شريط لعابي سائل. Цу жӀаьлин шатта и вирус йолуш йолу. Иза как бы ленточной формехь хуьлу иза боху, еха дӀа иштта. ودور التراب هنا هو امتصاص الميكروب من على سطح الإناء. من على бохучул من سطح الإناء аьлча ваьлла вара иза, من على, عبارة ركيكة. ТӀаккха эцу, ودور التراب. Латта цунна роль хӀун ю цигахь хуьлуш ерг? Иза эцу латтано امتصاص الميكروب, и микроб дӀа чу озо шена. Эцу пхьегӀан тӀера, эцу пхьегӀан агӀонаш тӀера хьацӀанйой, дӀайоккху цо эцу латтано и микроб. وقد ثبت علميا أن التراب يحتوي على مادتين قاتلتين للجراثيم. ТӀаккха сецна ду, то есть научно доказано боху ду-кх, латта цунна шиъ вещество ю цунца боху. قاتلتين, то есть ши вещество ю, للجراثيم, и микробаш йойуш. Уьш тетрациклин, тетралит ю боху, гӀазкхийн маттахь цунах хӀун олу ца хаьа суна. وهما تستعملان في عمليات التعقيم ضد بعض الجراثيم. Так, и ши вещество, хӀинца вай хьахийна йолуш, уьш использовать йо дезинфекци ечу хенахь. Цхьайолу микробашна дуьхьал. Цундела и латта леладар бохуш дерг именно и жӀаьле, эцна хуьлуш йолу и микробаша, цунна эцу, оцунах шаттера. Иза именно латтано дӀайо, хӀунда аьлча эцу латтангахь ю и, цунна микробаш, цунна вирус дӀайоккхуш йолу веществош. ومع ذلك فنحن المسلمين, хӀетте а вай бусулба нах, فنحن المسلمين аьлча, فنحن أعني المسلمين аьлла лерина ду цигахь. Вуьшта فنحن المسلمون аьлла дара вай. نمتثل أمر الشارع بقطع النظر عن هذه الفوائد الحسية. Вай бусулба наха шариӀа, АллахӀ Дала дина долчу омранна муьтӀахь хуьлуш ду вай. Иза вайна гуш йолу болу пайданаш цаьрга ца хьоьжуш. То есть, несмотря на все эти осязаемые пользы, вай шай вай АллахӀна муьтӀахь хуьлуш ду. Даже и пользанаш эцу латтангахь дуй ца хиъчи, вай использовать дийр дара иза. القسم الثاني ما عدا الكلب. ШолгӀа йолу Наджасат цӀанъеш йолу, жӀаьла доцуш йолу, кхидӀа йолу наджасаташ. يجزئ في هذا القسم غسلة واحدة تذهب بعين النجاسة. ЖӀаьла доцуш кхин йолу нажаса хӀокху дакъангахь кхачам бу цхьазза йилличхьана, эцу йиларо и нажас дӀайоккхур йолуш. فإن لم تذهب عين النجاسة بالغسلة الأولى غسلت مرة ثانية وثالثة وهكذا إلى أن تزول النجاسة. Цхьазза йиллича и дӀа ца ялахь нажас, и вещество, тӀаккха цхьазза, шозза, кхузза йилар ю и нажаса дӀаяллалц. وإن كانت النجاسة ذات جرم, нагахь санна и нажас елахь ذات جرم, то есть шегахь цхьа хӀума йолуш, то есть цхьа جرم аьлча, иза муха эр дара иза? Ну, цхьа хӀума йоккха, цунна цхьа еккъа цхьа тӀе а кхетта, масалан, хи санна дӀахудуш яц, иза جرم йоккха цунна. Масалан, тӀулг хьалаьцна. جرم, цхьа хӀума хьалацар йоккха, вещество йоккха цунца. Иштта и нажас елахь, فلا بد من إزالة الجرم أولا. ТӀаккха цунна иза, и хьагуш йолу и хӀума дӀаяккха еза цу нажасати. ثم إتباع محله بالماء. Цул тӀаьхьа, и дӀаяьккхинчул тӀаьхьа цу тӀера хи использовать дийр ду эцу метте. كما لو كانت عذرة فإنها تزال. Масалан, боьхалла хилча, уже جرم йоккха цунна, и боьхалла гуш ю иза, хьалацалуш ю иза, тӀехьакхалуш ю иза. Иштта и عذرة хилчи, боьхалла, цкъа хьалха и боьхалла дӀайоккхур ю. ثم يتبع محلها بالماء. Цул тӀаьхьа эцу метте хи дуттур ду. Хи дуттур ду, хи царна юьлур ю. ففي حديث أنس رضي الله عنه قال: جاء أعرابي. Цхьа аӀраби веара, جرم аьлча, тело аьлла маьӀна даьккхина кхо, جرم, أجرام. То есть тело боху вай дегӀ дац, со дуьйцуш дерг, муьлхха а кхидолу цхьа вещество ю кхуза. ТӀаккха цхьа аӀраби веара, فبال في طائفة المسجد, маьждига цхьана агӀонгахь, طائفة боху цхьа агӀонгахь, шен хьатӀакхалх дира цо. فزجره الناس, наха човхийра иза. فنهاهم رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано нахью дира цаьрга, ма чехаве иза. فلما قضى بوله أمر النبي صلى الله عليه وسلم بذنوب أي دلو من ماء. Ваьллачул тӀаьхьа шен гӀуллакх дина, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ведарца хи да аьлла, فأهريق عليه, и хи эцу метте тӀедотта аьлла омар дира. ТӀаккха цо гойту вайна, и тӀе хи доьттина меттиг дӀацӀанъелчхьана, и нажасат дӀайолуш хилар, ворхӀазза иза йила езаш ца хилар аьлла. ومن هذا القسم, иштта хӀокху разделах ю цхьазза йилча кхачам болуш: بول الآدمي والغائط والمذي والودي ودم الحيض والنفاس. ТӀаккха وبول وروث الحيوان غير مأكول اللحم والميتة والخنزير. Адамийн хьатӀа гӀуллакх, доккха гӀуллакх, мази ву хӀинца кхо дуьйцур ду, вади ву ю дуьйцур ду, иштта хьайд долу цӀий, нифасах долу цӀий а, иштта хьатӀа а, боьхалла а, жижиг дууш йоцуш йолчу хьайбаний, иштта къинъелла йолуш йолу хӀума а, иштта хьакхий а. Иза хӀокху разделах ю. То есть хӀокху раздел юкъахь ю иза, хӀун ду цигахь хуьлуш дерг? يجزئ في هذا القسم غسلة واحدة تذهب بعين النجاسة. То есть цхьазза йилча кхачам бу, нагахь санна цхьазза йилча нажасат дӀаялахь. Эцу раздел юкъара дора а боху. ХӀинца вай вахье гадина йолуш йолу хӀуманаш. إفادة إثرائية. المذي, мази хӀун ю? ماء رقيق لزج يخرج عند الشهوة وهو نجس بالاتفاق. Иза хи ду иза, ракъикъ аьлчи, дукха шога доцуш долу. Лазиж аьлчи прозрачный долуш долу. Хи ду иза, адам меттахдаьлчи арадолуш долу. Иза нажас ду, единогласное мнение царна. وطهارته, тӀаккха и цӀан муха яла еза, цӀан муха ян еза иза. بأن يغسل الذكر والخصية. Иза бехке меттиг йиларца, والخصية аьлчи, хусья хӀун ю? هي البيضة التناسل من أعضاء، هي بيضة من أعضاء التناسل. Эр ду-кх вай. بيضة аьлча кхета-кх вай цунах. وينضح الثوب بالماء. ТӀаккха бедар тӀе кхаьчча иза, хица бедар юьлур ю. لأمر النبي صلى الله عليه وسلم بذلك. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта омар дина дела. والودي, или вади, то есть вади аьлча вади, ماء أبيض ثخين يخرج عقب البول. ТӀаккха иза хи ду иза, кӀай долуш долу, ثخين аьлча, густой долуш. يخرج عقب البول. ХьатӀаволу хиллачул тӀаьхьа боьрша стагана арадолуш долу. ويوجب الاستنجاء. Цо цӀано яр тӀедожадо иза хино. وتطهير الثوب. وتطهير الثوب والبدن. Бедар а, и тӀекхетта йолу меттиг а, مما أصابه منه, бедар тӀекхетта йолу меттиг цӀанъяр тӀедожадо цо, вадис. لأنه نجس إجماعا. Иза наджас ю, единогласный мненица. ويجب الوضوء منه إجماعا. Цунах ламаз ийца деза, единогласный мненица. Яра аьлча. Обычно стагана шийлачу хенахь, тӀаккха цхьа ницкъ бина белхаш дичи, дукха хьолехь хуьлуш хуьлу иза, хьатӀаволу хиллачул тӀаьхьа ара, мани санна, жимма цунах тера йолуш ара йолуш. Иза наджас ю, бедар тӀекхаьчча цӀанъян еза иза, тӀаккха ламазан цӀано ян еза, и меттиг цӀанъян еза цо. هل الماء شرط للطهارة؟ Именно и хи условие юй наджас дӀаяккхаран? فائدة: تحصل الطهارة بكل ما يزيل العين النجسة. ТӀаккха цӀанала схьахуьлу массо а наджас дӀайоккхуш йолу хӀуманца. سواء كان بالماء أم بالشمس, разница яц и, хица далахь я малхаца, أم بالهواء, я хӀаваъца далахь, أم بطول الوقت, я дукха йохалла, заман йохалла, масалан, наджас дӀаяларца. فمتى زالت النجاسة زال حكمها. И наджас дӀаяларца хьукм дӀадолу. Масалан, латта тӀехь хьатӀа гӀуллакх хилча, и меттиг боьха ю-кх, наджас ю-кх, но малх кхетта якъийна. ДӀаели-кх и меттиг уже. И хьатӀа дӀаделира-кх цигара, испариться дира-кх цо, масалан. Всё, иза цӀена лоруш ю. И хьукм, цо наджас дӀаяьлчахьана, всё, и дӀаяьлла лоруш ю. Муха дӀаялахь боху цо, разница яц. Хица вай дӀайоккхийла иза, я мох цо дӀайоккхийла иза. ТӀаккха я дукха лаьттина уже дӀайолийла иза. Главное, и наджасат дӀаяьлчахьана, цуьнан хьукм дӀадолуш ду боху цо. ТӀаккха иза Ибн Таймийн мнение ю. Иза цо аьлла иштта хӀокхо ма-баххара. فائدة, пайда. تطهير بول الغلام الذي لم يأكل الطعام. Жима бера хӀума йиъна доцуш волу кӀант хьатӀа гӀуллакх иза, и муха цӀандан деза? يكون بالنضح. Иза хи тӀе брызгаттарца хуьлу. بأن تتبعه الماء دون فرك أو عصر. Иза хи тӀе тохар ду иза, دون فرك وعصر. То есть и бедар хьекхаяр доцуш, и бедар Ӏовдар доцуш. حتى يشمله كله. То есть и хьатӀа тӀекхетта йолу массо а метта хи кхочуьйтахь, просто тӀе брызгато, и кхачам бу. والدليل, цунна далил хӀун ду? حديث أبي السمح أن النبي عليه الصلاة والسلام قال: يغسل من بول الجارية ويرش من بول الغلام. ТӀаккха йоӀ, цунна хьатӀа гӀуллакх иза йила еза и меттиг, йитта а еза бедар ялахь. КӀентан хьатӀа гӀуллакх иза тӀе хи брызгатичхьана кхачам бу. وعن أم قيس بنت محصن رضي الله عنها أتت بابن لها صغير لم يأكل الطعام إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Умму Къайса, иза шен кӀант валош, шен жима вара и кӀант, хӀума йиъна а вацара иза, то есть векхаш вара иза. Элча волчу тӀевалийра цо и кӀант. فبال على ثوبه, элчан бедар тӀе хьатӀа гӀуллакх дира оцу кӀанта. فدعا بماء, хи хьада аьлла элчано омар дира, فنضحه, цул тӀаьхьа и хи брызгатира цо. ولم يغسله, и меттиг йитта а ца йиттира цо. وأما الجارية فيغسل بولها بكل حال. Амма йоӀе хьатӀа гӀуллакх, и жима елахь, йоккха елахь башха дац, цунниг любой хьолехь йитта езаш ю и меттиг. ТӀаккха и кӀантаниг тӀе брызгать дичхьана кхачам бу, ما لم يأكل الطعام, хӀума йиъна мел доцу иза. Амма хӀума юуш уже доккха бер делахь, тӀаккха иза а юттар ю, юьлур ю цунна хьатӀа тӀекхетта меттиг. حكم الموضع المتنجس إن خفي. ХӀара коьрта хӀума ду. Нажас и тӀекхетта йолу меттиг скрытый хилча, мичахь ю хууш ца хилча. لو أصابت النجاسة أحد موضعين. Масалан, нажас шина меттах цхьана метте кхетта-кх. ثم نسي أي موضع أصابته النجاسة. Цул тӀаьхьа дицделира цунна. Именно муьлхачу метте кхеттера и нажаса. فالأحوال أربعة. Диъ хьал ду кхузахь. Дуьххьарниг. أن تجزم بإصابة النجاسة للموضعين فتغسلهما جميعا. Иза хьуна точно хаар ду, и нажасат муьлхачу шина метте тӀекхетта. ТӀаккха и шиъ меттиг юьлур ю ахь. الثانية, шолгӀа долу хьал, أن تجزم أنها أصابت أحدهما بعينه فتغسله وحده. Хьуна точно хаар ду, из двух цхьана метте кхетти иза. И мичахь кхетта точно хаьа хьуна. ТӀаккха и меттиг цхьаъ йилчхьана ваьлла. الثالثة, кхоалгӀаниг, أن يغلب على ظنك أنها أصابت أحدهما. Иза предположение ю-кх хьан. Шина меттах цхьанна кхетта хир ю аьлла дукхох предположение ю-кх хьан. فتغسل وحده, и цхьа меттиг йилчхьана ваьлла. الرابعة, доьалгӀа долу хьал, أن يكون الاحتمالان عندك سواء. ТӀаккха хьан вероятность шиъ цхьатера ду-кх, эццехь кхетта хила мега, эццехь кхетта хила мега аьлла нажасат. فتغسلهما جميعا. ТӀаккха и шиъ меттиг юьлур ю ахь. فائدة إثرائية. Пайда. الغائط الخارج من الصبي والجارية يأخذ حكم باقي النجاسات. Доккха гӀуллакх а, бер, я жима кӀант хуьлийла, я жима йоӀ хуьлийла, иза цаьргара хуьлуш долу доккха гӀуллакх а иза нажас ду. ТӀаккха кхин йолу нажасаташ санна. فيجب غسل الموضع, и меттиг йила важиб ду, и тӀекхетта йолу. ولا يكفي النضح, цигахь брызгать дарш кхачам хир бац. Нагахь санна гӀаит, доккха гӀуллакх делахь. ما حكم إزالة النجاسة بالتنظيف الجاف أو بالبخار؟ ХӀун хьукм ду, тӀаккха танзифул джаф аьлча, химчистки, цунца цӀанйича, масалан. ТӀаккха танзифул джаф аьлча, прямой, дословно цуьнан перевод йича, тӀаккха сухой чистка аьлла хуьлу-кх. То есть хи лелор доцуша, я химчистка цига хилча. أو بالبخار, бухар иза пар, цунца цхьаьна хьацӀанйича уьш, нажас дӀаяьлча, масалан. Йоккхуш, дуккха современный, масалан, стиралкаш санна иза или машинкаш йоккхуш, хи использоваться деш, цӀанъеш бедар. Цуьнца цхьаьна нажаса дӀаяьккхича хӀун хьукм ду? الجواب, жоп: متى زالت النجاسة بأي وجه كان زال حكمها. То есть нажас дӀаяьлча муьлхха а агӀор делахь, иза цуьнан хьукм дӀадолуш ду, то есть нажас йолчу и дӀаяьккхичхьана кхачам бу боху цо. فإن الحكم إذا ثبت بعلة زال بزوالها. ХӀунда аьлча хьукма цхьана причиница цецделахь иза, и причина дӀаяларца дӀадолуш ду иза. ТӀаккха и нажас йолчуьра дӀайолу иза, и нажасат дӀаяьлча. ТӀаккха фикъхӀ жайнаш хӀара вай ма-аллара. ХӀокхо дуьйцуш долчул хӀара иштта, вуьшта бохуш, савер вац со хӀокху жайни тӀехь. Это не значит, хӀокхо мел дуьйцуш долу жайни тӀехь мел динчунца и эцу мнени тӀехь со ву. ТӀаккха со хьанбали мазхӀабехь ву, тӀаккха, масалан, мазхӀабехь хи лелор условие ю. Ибн Таймия мазхӀабехь ву, тӀаккха я Ахьмад бин Хьанбал мазхӀабехь ву, тӀаккха цунна ихтияр ю, ну, муӀтамад дерг хи леладар ду. Цунна шен далилаш ду. Ала гӀертарг хӀун ду? ТӀаккха хӀокхо мел хьахош долу далилна, тӀаккха цхьа противоречие йира яц, хӀунда аьлча муаллифо шен цхьана доводан тӀе а товжийна, дуьйцуш долун дела иза. Цундела аса муаллиф гергахь, Кхунна гергахь олий, олу иза. ЧӀогӀа ду аьлча цхьа вопрос, хӀара вопрос чӀогӀа ду аьлча. Цундела хӀара вайн начальный стади йора. Стаг фикъхӀ Ӏамош, кхеташ, кху дуккха аттина ду, кху тӀехь дуккха даьхкинарг шегара дуьйцуш цхьа хӀума дац. Цхьана Ӏелам стеган хьанна хила, цхьана Ӏелам стеган ихтияр ю иза. Бакъду, цхьа йолу вопросашкахь иджмаӀан противоречи хилчи, и билгалдоккхур ду. Вуьшта Ӏелам нахана юкъахь разногласие, даже дукха болу Ӏелам нах бохург Ӏада дитина, кӀезиг болу Ӏелам нах бохург хьаэцахь, хӀара иштта ву, иштта бохур дац. Ма-дарра маьӀна дохуш, схьадохур ду, кхин эрна хӀуманаш ца дуьйцуш. Цундела хӀара декъа хӀара цхьа жайна деш яра аьлла, хӀара мнениш кхечанна доказывать я, навязывать я мегар дац. Кхин фикъхӀ жайнаш доьшуш, даккхий жайнаш доьшуш тӀекхуьур ду. ТӀаккха далилашна, дехьа болчеран, сехьа болчеран далилашна тӀекхуьур бу, тӀаккха чӀогӀа муьлха ду, шена адаман, шена гергахь чӀогӀа долчун тӀаьхьавезар ву иза, амма хӀара чӀогӀа ду бохур дац, хӀунда аьлча чӀогӀа ду баха цхьа муджтахӀид хила веза иза. Даже иза муджтахӀидо чӀогӀа ду аьлча, в абсолютном форме чӀогӀа хуьлуш дац, иза чӀогӀа хилар тоьллинарг иза нисби ду, то есть относительно. Цунна гергахь чӀогӀа хир ду иза, это не значит, действительно и чӀогӀа ду. درجات النجاسة. Наджас хӀинца цунна ши степенаш ю. بناء على ما تقدم، فالنجاسة ثلاث درجات. ХӀинца вай дийцинчунна тӀетевжичи, наджасат кхо декъе екъалуш ю. Дуьххьарниг الخفيفة, лёгкий ерг ю наджас. كبول الصبي الرضيع الذي لم يأكل الطعام. Масалан, декъаш долу бер санна, хӀума юуш доцуш долу, хӀума йийна доцуш долу. Цунна хьатта санна, иза тӀе брызгать йичхьана кхачам боцу метте. المتوسطة, юкъ барамехь йолу наджас ю иза, مثل بول الآدمي وغائطه. ТӀаккха иза адамийн хьатта я дог гӀуллакх санна, ودم الحيض والنفاس, хьайд а, нифас цӀий санна, وغالب النجاسات, кхидӀа йолу дукха йолу наджасаташ. КхоалгӀа йолу иза الغليظة, чӀогӀа йолу наджас ю, или йоккха йолу наджас ю. وهي نجاسة الكلب وما ولغ فيه. Иза жӀаьлан наджасат а, цо чу мотт хьаькхна йолуш йолу меттиг а. ТӀаккха кхидӀа а доьшу вай. ذكر لبعض الطاهرات التي حصل فيها خلاف. Цхьайолу цӀена хӀуманаш Ӏелимнана юкъахь разногласие хилла йолуш йолу. لا يتنجس المؤمن بالموت. لا ينجس المؤمن بالموت. Бусулба стаг нажас хуьлуш вац валарца. لعموم قوله تعالى: إن المؤمن لا ينجس. Пайхамар аьллан дела, баккъал муъмин стаг иза нажас хуьлуш вац. ما ليس له دم سائل. Шен цӀий доцуш йолу хӀума. ТӀаккха دم سائل аьлча лелаш цӀий доцуш долу аьлла. То есть, кӀеззиг хуьлу цунна хилахь а, делахь дукха цӀий ца хуьлу цунна. بشرط أن يكون متولدا من طاهر. То есть условие ю кхузахь цӀий доцуш йолу хӀума аьлчи, иза цӀена йолчу хӀуманах хьаяьлла хила езаш ю иза. فإذا وقع شيء من حشرات الأرض التي لا دم لها في ماء. Масалан, хи чу йоьжча, лаьттахь насекомышах цхьаъ, садоломнаш цхьаъ хи чу йоьжчи, шен цӀий доцуш йолу. ومات فيه, цу хи чохь яла а елчи, فالماء طاهر. И хи цӀена ду, كالذباب والعقارب ونحو ذلك. ТӀаккха хӀу кхунах. Мози, тӀаккха скорпионаш, уьш санна. أما إذا كان متولدا من نجاسة, амма нагахь санна нажасах хьаяьлла ялахь и хӀума, и فهو نجس, тӀаккха нажас лорур ю иза. كصراصير المراحيض. Иза тараканаш санна, туалет чохь хуьлуш йолу тараканаш санна, ونحوها. Уьш ша, масалан, нажасах схьаевлла ю бохучара. ТӀаккха иза нажас хир ю. والدليل حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цунна далил элчан дош ду. والدليل حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا وقع الذباب في شراب أحدكم فليغمسه ثم ليطرحه. ТӀаккха цунна далил элчан дош ду, صلى الله عليه وسلم, нагахь санна мозах шу цхьанна малар чу боьржехьа, то есть хи, чорпа, ца суна, муьлха молуш йолу хӀума. Цу чу боьржехьа и чу Ӏуттийла, кхидӀа дӀа чу Ӏуттийла иза, цул тӀаьхьа дӀакхуссийла аьлла. Цо гойту вайна иза нажас ца хилар. بول ما يؤكل لحمه وروثه ومنيه. ТӀаккха жижиг дууш йолчу хӀуманна хьатӀ а, цунна боьхалла а, цунна мани а. كالإبل والغنم والبقر والدجاج ونحوه. ТӀаккха эмкал, уьстагӀий, етт, бежнаш, тӀаккха котамаш, церан боьхалла, церан равс, церан мани, уьш цӀена лоруш ю. Уьш цӀена ю. Тараканаш боьха ю аьлла хӀокхахь, тӀе чорташка хьаькхна цо, кхидӀа еш цӀена ю. Цунна далил хьадис Анас дийцина долу хьадис ду: أن رهطا من عكل وعرينة قدموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цхьа элчан тӀе цхьа тоба йиира, Ӏурайна олуш йолчу меттера, فاجتاحوا المدينة، أي أصابهم مرض بها. Мединатехь цамгар кхийтира царна. فأمر لهم عليه الصلاة والسلام بلقاح إبل، وأمر من يخرج فيشرب من أبوالها وألبانها. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу эмкалш, цунна эмкали хьатӀ а, цунна шуреш а мела аьлла омра дира цаьрга. ТӀаккха цо гойту вайна эмкали хьатӀ иза цӀена хилар, хӀунда аьлча эмкал шен жижиг дууш йолчу хӀуманах ю. Кхин йолу хӀуманаш а цунах тера ю, шен жижиг дууш йолу. ТӀаккха مما يؤكل لحمه, шен жижиг дан мегаш йолу хӀуманна, цунна хьатӀ ша яга цӀена хуьлуш ю. مني الآدمي, адамийн мани. قالت عائشة رضي الله عنها, Ӏаишас баха: كنت أفرك المني من ثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Элчанна бедар тӀера мани хьакхайой дӀайоккхура ша. ثم يذهب فيصلي فيه. Элчано дӀа а воьдий, цу тӀехь ламаз дора эцу бедарца. Цундела мани цӀена лоруш ю, нажас яц иза. ПхоьалгӀаниг رطوبة فرج المرأة. Зудчун хуьлуш йолу, цигахь, цунна бехке меттехь хуьлуш йолу выделенеш. لأن الرجل يكون مع أهله ويباشرها. ТӀаккха шеко йоцучу стаг шен хӀусамнанас цхьаьна хилча, цуьнца юкъаметтиг лело цо. ولا شك أن هذه الرطوبة سوف تعلق به. Шеко йоцуша и выделени цу стагаца цунах хьакхалур ю иза. ومع ذلك لم يرد عن النبي عليه الصلاة والسلام أنه أمر بغسلها. ХӀетте элчангара деана дац, цо уьш йила аьлла, и меттиг йила аьлла омра дина. То есть зудчун хуьлуш йолу хьайда а доцуш, обычно хуьлуш йолу и цунна выделенеш, и тӀуьналла иза цӀена лоруш ю баха цо. ЯлхолгӀаниг цӀена лоруш долу хӀума шена юкъахь разногласие йолу Ӏелимнехан سؤر الهرة. Цицко мел бух дисина долуш долу хӀума. وما يكثر طوافه في البيوت. Иштта хӀусамашкахь дукха нахаца дӀаийна йолуш йолу хӀума. بشرط أن لا يكون الشارع نص على نجاسته. То есть цхьа условица, и хӀуманаш шариӀо нажас ю аьлла, цуьнгара контекст хила езаш яц цигахь. Контекст дӀа нажас ю аьлла, всё, нажас лоруш ю. سؤر бохург хӀун ду, هو بقية الطعام والشراب. Иза даарх а, маларх а бух йисина хӀума, цунах суър олу. والدليل حديث أبي هريرة، أبي قتادة، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في الهرة، элчано элира цицка хьокъехь: إنها ليست بنجس، иза нажас дац. إنها من الطوافين عليكم والطوافات، иза шуна шуьца дӀа уьйш долчу хӀуманашах ду уьш цицка. قال الشيخ ابن عثيمين، цо баха: كل ما يكثر الطواف على الناس مما يشق التحرز منه فحكمه كالهرة. Иштта адамаца дӀаэдалар дукха хуьлуш йолу массо а хӀума а, цунах ларвала хала хуьлуш, цунна хьукма цицкан долу хьукма хир ду. لكن يستثنى من ذلك ما استثناه الشارع وهو الكلب. Делахь цу юккъара исключить дийр ду, шариӀо исключить дина долуш долу хӀума иза жӀаьла ду. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.